Mor torfóttu zanar salam Abu Ammar Jununi, ziba ustad Haled. Barakatuhu, hás gorí añí onorar uggwá bái aijja kessú engilla añárar Ruáingga maa boinaindor hálot onoráre daháiyum. 4-5 mac ódde engilla Ruáingga hodún Mog bagir jenosaidor bútottún ar engilla forain basaibólla buli Bangladecór mazé aigiyé goi. Aánor fore kessú engilla tará faní hái nofarer, ar faní loiyóre beca beci hostor mazé, ar tará engilla uzu banai nofarer, hái nofarer. Yíanolla buliyóre bidecór mazé añárar Ruáingga báiyain ókkol, boinain ókkol, zeçé ze zeçé asó, éntun onorá añárar Ruáingga maa boinaindor hotágin añí onoráre fúnaiyum. Tuñí zodi Ruáingga ói dói tákile, añárar maa hála ibár hotá fúni baade, añárar boin ibár hálot fúni baade, tóile tuáñttú sukór fanír zorurot óile, tuñí ítarare uggwá fanír bebostá gorí do. Zodi tuñí nodot dói tákile, tuñí thiañ hóde zibon bór rakí nofaribá. Tuñí ódode zedin tuñí suk hári félaiba, édin dóla hórgan loi nize bade meçir tolot zaiba de, tuñí duniya uore táite uggwá maincór faníre, fanír tarac laiggé de engilla uggwá maincóre faní hábaiyó de, íin de asé, ahérator mazé tái zaibói goi, duniya uore tái zaibói de, yíanolla buliyóre thiañ foicá hóde jinis noó, thiañ foicá hóde átor sáta, yíanolla hoóidde báiyain, aijja añár tháñttu zedún niki ze maa boinainde tíaiyóre, boiyóre hotá hoódde fúnor, itaráre uggwá fanír fáikor, zentú fare héntu onorá uggwá fanír fáikor bebostá gorí diba buli añárar torfóttun acá gorá zar. Kiyólla hoilé tuñí Ruáingga ói dói tákile oçé oçé noó, añáráttu honó kessú nolage. Ar zetará mojbur baijjé, mojbur añáráttun beggúnottú ettefakor sáte miliyóre, hínsa nolaki, hékarot nolakiyóre, ar ítarare añára beggúne miliyóre uggwá fanír fáikor bebostá gorí di, ar ítara nuwás foribólla bóle uggwá mosólla yó nái tarár zubanottún. Kintu añára honó taráre nosini, kessú tará engilla Mogor jenosaid háiyore, Mogor mara dára háiyore, kessú maa fuain ára félaiye, kessú zamai ára félaiye, kessú boin ára félaiye, kessú zíain ára félaiye, yíanolla buli toó tará ze zeddúr engilla basiyóre, hára marattún, ze niki engilla tolottún, guli tolottún aiyóre Bangladecót sára loibólla aigiyé goi, aijja eçé aiyóre tarár forda hoçé, tarár izzot hoçé, tarár nuwás hoçé, tará hoçé engilla maa boinaindor izzot loiyóre kéladde, ói aijja. Añáráttu sukór faní nuaiyér báiyain, añáráttu dó nize baze hotá hoitó mon nohoódde, añárar maa hálainde hanadde yíanolla añáráttu sukór faní nuaiyér, añáráre uggwá báiye bidiyó gín añárar hañsé foóñsaiye, añára ítarar yían mazé fák ziyót garibó, yían mazé uggwá manúic asé, íbar nombor uggwá añí onorár hañsé diyum, ze báiyaindóttu fák íba dito mone hoó, manúic íballói sórasóri zaiyóre, kontek goríyoré, ítarar zengilla fák uggwá lager, engilla onorá uggwá taráre hái faribólla, uzu banai faribólla uggwá fanír bebostá gorí do. Ar engilla injur torfóttu nodedde, yíanolla buliyóre, añára Ruáingga musolman bái boinain asé de ítarattún, maa boinain iíne nocórmai, ar engilla tará hane de fuainde dud fa, no hane de fuainde dud nofa. Yíanolla buli aijja taráttu búl laiggé de tálla buliyóre, musolman Ruáingga bái boinaindor hañsé aiyóre hanedde, kiyólla hoilé fanílla buliyóre. Ar faní zen, faní hábai faijjé de íte Allar darar mazé, Allah ziín niki kúci, ar beca beci engilla añárar ahérator mazé, ar engilla suwafor, mani engilla basiyum, ar engilla añára ze zeddúr fari eddúr, 1 thiañ far, 2 thiañ far uggwá tuliyóre, ítarare uggwá ar 20-25 thiañ foribó, noóile uggwá fanír fáik, engilla miliyóre, dui tin zone mili uggwá fanír fáikor bebostá gorí diba buli añárar torfóttun acá gorá zar. Age añárar Ruáingga maa boinaindor hálot din añára fúni sai, yar baade tuáñrare añí ar kissú hotá hoiyum. Añára beci sintat furani. Te añára dase forannan basaibólla. Fosim mikká Allar uore kin gorí hái maijjí. Toi añára onoráttu rahám korom gorí Allah to oinna. Tuáñra onorá usila. Añára ekkán fanilla buli beci sair. Tuáñra ekkán añáralla buli mehénnot goríba, rahám korom goríyone. Añára beci hoctho fair faní háñsi loi. Toó añára nuwás duare cúdi nodir, zekéne farir ekéne nuwás dua forir. Allar moótaz, hárottor mazé Allar moótaz óibolla buli dilot erada gorir, dilot ekin goijjí. Onorár hañsé bicí dua gorír, bicí cúkuriya goijjúm. Añárar ekká lettínolla buli, fanílla buli, añára bicí mozduranor halot ói giyói. Añáráre ekkán tuáñrálla Allar hañsé, tuáñrálla hañsóttu mazé Allattú magiyúm. Tuáñra onor tarálla buli, añára kucíc goróinna. Añárar hotáganoré tuáñra amol goríballa buli hoitá sair. Añárar fuzzíyan félai aiccí, añárar fuzzíyan bagiye loi félaiye. Añára gulir tolot tíyone foran basaibálla buli, fañszon óile fañszon, duizon óile duizon femilir mazé. Bangladecór uore aigiyói bicí hoctó mehénnot faiyóne. Onorár hañsé añára yían dase sual gorír, onorá suallan ekkána gorí fúniyóne rahám korom gorí añáráre ekkán lettín diba, faní házilla, uggúa faik diba. Toziya di de añí añáráre gulir tolottú zan di de añí no fosón na zat báñgi, ó thang báñgi, ó báñgi, ókkol tuáñra biccác goijjó. Eta halas ókkol asé. Báñgi, faní házile bicí duk fair, hána báñgile bicí duk fair. Aijjó racon no fai, aijjó 6 macór bicí hoctó. Bá, taré bá loi, añára musolman, nomaz dua fori no farir. Tui gori nomaz forir. Kiyólla faní nai de, háito no fai. Bicí hoctó, bicí hoctó. Añára aijjó bicí duk fai, nati futi sair fañszon aijjó aiccí, marat mazé mori giyói. Garatot hodún asé, dui sairzon. Zan di de aigiyói de, tañña háni amattú, mujid amattú. Ó bazi ókkol, tuáñra musolman. Añára ehón agó goijjíla, ehóno goríba de acá gorí. Yá yó gorór, sámne yó goillé, bebsá bicí dua goijjé, tahajjud gorí, tahajjud gorí. Fottí din háni añí tuáñra nomaz foijjé, tayammum gorí gorí faní no faijjé. Nati futi mori zargói, bou ziyán mori zargói, faní házile bicí dukkót. Faní bóli no, beggún sáni aró roidor mazé furi furi zaigói. Musolman ókkol, añára alhamdulillah bicí sóab faiba. Kiyamotor maçor mazé. Hotá nai, faní milai no fari, añára bicí muckilot fori giyói. Toi añára fanír babute, añára ehón nomás forir de, bas moto mazé nomás no fori no farir de, manúic faní no faire hoilé tayammum gorí nomás fora forer. Murubbi ókkol asé, endilla benuwazi no táke de endilla insánor bútore musolmanor maa boináin asé. Onorá buzí saiyó, endilla maa boináin ókkol tayammum gorí nomás forer hoilé onoráttu buzí fara foribó ze. Toi Allaré cúri no dir añára honó thaimor mazé. Allah taala añáráre Mog bagir zulumottún basai rainné de yían olla añára cúkuriya adai gorí kul no fari. Onoráttu yíanor babute añára házar házar gorí añára fanír babute ekkán tuáñráttu añára modot sair. Tuáñra añára oinno gán modot gorí no faillé añáráre yían mazé fanír babute honókkán modot onoráttu añára saidde, tuáñráttu añárar modot gán gorí za foribó. Allah doya, tuáñra kucíc gorí ar onoráttu añára magidde no, añára Allattú magidde, tuáñra usila, Allaye doya, tuáñrar bútore hedayot do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bormar decór loráir moidanottú Mog cúain Moge loi félaiye. Loi félaiye, mari félaiye, beci zulumot añárar Allaye beci duk gorí far goráiye. Mura bútottu. Toi añára beci mehénnot gorí añára foóñsaiye, foóñsai baade eçé añára aiyóre teén 17 hodi anor mazé sára loiyóre Allaye táka faiye. Tákonor baade añára beci faní házile hoctó fai, hána finale hoctó fai. Toi háibar faní ó nai, féla faní ó nai, beci duk fai. Toi onorá Ruáingga bái boináin zottún añára ekká faní házir babute onoráttu uggúa faní házir modot sair. Toi di faille beci suwab óibo. Onorálla fañs wokto nomásor mazé dua gorim añára. Assalamu alaikum, añára tokolif fán onorá fúniyóre báfi sinti. Honó misá hotá nai, niya aiccé dé, yián notun gór bainné dé yá dekóne. Tóile iín óilde mani notun gór bainné dé, itará ammá de 20-30 femili asé. Te hás gorí itará bidiyain hodúne mani ziín niki onoráre hoóra, itará óilde mani uggúa fanír faikor bebostá gorí diyé, yían modde uggúa faní faik nai, 20-30 femili asé. Tóile ze honó bái indóttu zodi ingilla añárar Ruáingga maa boináindor zase faní hái no fare de ítaralla zodi onorá fanír faikor bebostá gorí di faille beca beci behétor óibo. Añárar zedún niki ingilla bidecór Ruáingga boináin báiyain ziín asó, onorá itarár hananigán fúniyóre, itarár hotágin fúni baade itarár hañsé uggúa fanír faikor bebostá gorí diba. Aññí uggúa itarár góror dháharor bidi. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Zedún musolman bái beradar ókkol asó, beggún nizor ek torfiyar bútore, musolmanor bútore, añára moloi sáfor bibi, ain bore mastoror bibi, bañalor bibi, beggún ek dhoilla ek camil ói giyói, beporda ói giyói. Eçé ehón Mog bagir zulumottu aiyóre kessú uidda aiccé, kessú biyosor aiccé, kessú beforda aiccé. Izzot olaye izzot sai no fare, beizzot olaye izzot sai no fare. Beggúne camil gorí Mog bagir zulum háiyore Bangladecor uore sára loibálla hoi. Kessúr fuain eri aiccí, kessúr baf ma eri aiccí, kessúr bái boin eri aiccí. Ar za kessú accíl taá loiyóre e foran basaibálla hoi Bangladecor uore aiccí. Ehón 5-6 mac ói zargói, kessú 3 macor, kessú 5 macor, kessúye háiddo faiye, kessúye no faiye, endilar uore. Añára ekkán iyán mazé kemp 17 hóde zagar mazé añára 10-15 femilit, 20-30 femili lóti asé. Ódor mazé añára iyót 10-15 femili ódot ói.